חברה היינט זעמיר דא אין מונקאטשע camp ביי די מונקאטשע expo, אביסל א אנדערע expo ווי רוב expos, ס'איז געמאכט ביי קינדער פאר קינדער דא אין מונקאטשע camp, לאמיר אריין טשעקן. לאמיר אנהייבן מיט די ראש מדריכים הרב וועלוול שמעלצער הרב וועלוול וואס גייט דא פאר היינט? וואס גייט דא דאס איז פאר די היינט? מונקאטש show, קינדער אין ביזנעס, די היינטיגע וועלט איז busy מיט expos expos expos, so אונזער theme די יאר איז highlights, אונזער theme איז highlights, אונז וויל מיר ארויסנעמען די highlight פון יעדע יונגעלע, איז דא דא שיינע booths, מ'האט געמאכט א expo, און גלייבטס מיר אז יעדע זאך דארטן האבן די קינדער אליין צוגעגרייט, ס'איז זייער אייגענע ideas און זיי האבן עס געמאכט, קומט צו נאץ הנאה. Made by kids for kids. יא יא, חיים ווי שמעקסטו אלעס אזוי שנעל? די פעלעוויצער זענען די זאך, נו. ר' וועלוול, דאס איז די ערשטע expo איך מאך פאר קינדער. איך בין שוין געווען ביי אסאך adults, לאמיר זעהן וואס די קינדער קענען דא אוועק לייגן. זיי קענען לייגן די אלע companies אין ביזנעס. אבער וואס ס'ליגט נאך אין די ביינער די break האט מען דא געמאכט. אין די דזשים. אין די דזשים! די golf car. ליגט נאך אין די איך געדענק די פלאץ אזא געשמאקע פלאץ דא wow! לאמיר אריין טשעקן. יא. מוז געבן א shout out פאר דעם מיילעך ליכטענשטיין א חתן, האט חתונה קומענדיגע יאר בשעה טובה ומוצלחת, אן אים ווי וואלט מען אונז געווען? אבער וועם מען זעהט דא, יעדע איינער וואס מען זעהט דא האט א חלק, פאר דעם חיים פארשטעקט זיך אונטערן קעמרע. ווער ווער דער ווער דער? חיים די חיים די. אה איך! דער אינגל טיילט אויס bags, וואס שטייט אויפן bag? לאמיר זעהן א bag דא. מחנה חיים ושלום קינדער אין ביזנעס. Wow! די עולם איז גרייט? די עולם איז גרייט דא פאר די expo. די עולם איז דא גרייט. Wow חברה, געב א קוק וואס טוט זיך דא, געב א קוק וואס טוט זיך דא. אזויפיל booths, ווי זאל מען אנהייבן דא? Wow, געב א קוק. אזויפיל booths דא, wow! פיינע נייעס דא. עסן, גלעסמען דא. א studio booth. ווי זאג מאל, האסט געהאט מיילעך לינקען band? ווער האט געבויט די booths דא? Okay דא מאכט מען די announcements, לאמיר זעהן א announcement. Attention attendees and exhibitors, the food is now open, the food is now open. אונז וויל מיר דא באגריסן חיים פערלאוויץ וואס איז נארוואס אריינגעקומען אויסצוטשעקן די exhibit, כ'גלייב די עולם קען אים, די עולם באגריסט אים. און לאמיר אביסל יעצט איבערגיין וועגן די מחנות פון camp. מען קומט דא אריין מיט אזא חיות און expo, און פארשטייט זיך אז א expo וואס איז צוגעשטעלט דורך מחנה חיים ושלום גייט אריין אין היסטאריע, און אזא expo איז אזא חידוש, ס'קען נישט סתם אזוי אריינגיין אין היסטאריע, ס'דארף זיין א חידוש. ווער שרייט דא? ווער שרייט דא? ס'גייט דארט פארקומען א גרויסע panel אין די panel room, מער איז היסטאריע. Okay לאמיר אנהייבן מיט די ערשטע booth, וואס איז די booth דא? דאס איז א miniature וואס דריי קינדער צוזאמען האבן צוזאם געלייגט. Wow, so דו האסט א קאמפאני וואס מאכט miniatures? יא, basically, מ'קען דאס אזוי רופן. Wow חברה קוק אויף דאס, ער שטעלט דא צו אלע utensils אלע tools צו מאכן miniatures. פיינע נייעס, וואס איז דיין נאמען? מושי פרידמאן. מושי פרידמאן. Okay דא גייען מיר צו די נעקסטע booth, וואס איז די booth דא? דא גראמט מען. וואס איז דאס? גראמען. גראמען! ענק שרייבן גראמען. So לאמיר זאגן איך קום דא איך וויל באשטעלן גראמען, איך קען באשטעלן גראמען? מאך מיך גראמען אויף די ראש מדריכים ר' וועלוול שמעלצער. קענסט מאכן גראמען? ער נעמט זיך צום ארבעט דער בחור. Wow! איך קום צוריק אין צוויי מינוט לאמיר זען וואס האסט געמאכט. Okay what's going on over here? Here I'm learning CPR. CPR? You're Hatzolah member? No, but I learned CPR. You wanna be Hatzolah member? Yeah. Yes, okay, future Hatzolah member. So what's going on over here? What do we do? First you need to make sure to tell somebody to call help. Once you make sure that somebody's to call up, you need to make sure that there's nothing dangerous what could hurt you, what happened to him. Once you make sure that that, you make sure that his nose is facing up. Once his nose is facing up, you take your two fingers, you put it in, you make sure that his blood is running. Once his blood is running, you make your arms straight, you put down your hands like this, you lean over for body weight. You push down 30 times. You finish pushing down 30 times, you close his nose, you open his mouth, you breathe in two times very fast, and then you do CPR again, you blow in two times, till Hatzolah comes or he starts breathing before that. Wow! You put it down so good. Give me five! I love that! You can wake up now. Oh, Baruch Hashem, he's alive. Thank you, Chevre. If somebody wants to reach out to you for lessons, CPR lessons, what's your phone number? 718 Yeah? 504 524? 8623. Chevre, check it out. Wow, he has a full bag over your equipment. What's nice. Chevre, that's you on the wall? That's him. That's you, right? That's him over there, free swimming That is lessons. Check him out over there. Very, very, very nice. Okay, דא האט מען א אייגנארטיגע booth. וואס איז די booth? די booth איז miniatures. Miniatures, די בויסט miniatures, וואס איז דאס? דאס איז א waterfall מיט א. Beautiful, דא האט מען הייזער, וואס איז דאס? דאס איז א dining room. Dining room מיט picture פון די רבי, dining room טיש, הערליך! מזבח דא, wow! וואס איז די booth דא? דאס איז table tennis. Table tennis, לאמיר זען א game דא, לאמיר זען ווי מען שפילט, נו, one two three go. אה, so you teach people how to play? What? You teach people? Yeah. Teach people how to play חברה. If anyone, oh, I guess they're not so good at it yet. They're still practicing. אה, אה, גאנץ, okay, okay. Oh, you're the trainer or you're the trainee? I'm, I'm the trainer and And you're practicing also. Yeah. בקיצור, יא, די עולם פארשטייט שוין וואס טוט זיך דא. וואס איז די booth דא? דאס איז דאס איז א basketball, מען דארף אריין דארף אריין שיסן די באל, לאמיר זעהן, לאמיר זעהן, one two. Oh! פיין, okay, basketball. לערנט אויס ווי מען שפילט. Oh, he got it! Cheer him on, cheer him on. וואס איז די booth דא? Ice coffee. Ice coffee! מען לערנט, מען גיבט טיילט אויס ice coffee דא. Wow, wow, wow. קוק אויף די ice coffee דא. קוק, לייגט אריין אייז דא, געשמאק, מיט די הענט. וואס איז נייעס? Okay, ווי הייסט דו? אושי לאנדא. אושי לאנדא, וואס טוסטו דא? איך מאך makeup. Makeup! חברה, פנים חדשות, משה גרינפעלד, you have a heavy competition דא משה גרינפעלד. די אושי לאנדא איז coming in big with his makeup, קוק אויף די דזשאב דא, געמאכט דא, פיינע נייעס! וואס איז דא נאמען צו באשטעלן דא? וואס איז דא נאמען איינער וויל דיך באשטעלן? איינער וויל זיך באשטעלן? איינער וויל דיך book ן פאר א דזשאב? מונקאטש, 1-800 מונקאטש חברה, וואס איז דאס? דאס איז פיאות פאר די. אה דאס איז פיאות, פאר די פאר וואס? מ'טיילט אויס פאר די עולם פיאות. מ'טיילט אויס פאר די עולם פיאות חברה, מ'קען דא אויפ pick ן א פיאות. וואס איז די וואס איז די booth דא? דא מאכט מען אייז און א אייז מיט די red dot. מ'מאכט דא אייז און מ'הענגט עס אויף ביי די הויז. געהעריגע אייז חברה. מיט די צווייטע booth וואס מאכט milkshake דא, דאס זעט אויס אביסל אביסל בעסער. Wow, פיינע milkshakes דא, פיינע milkshakes. Okay, וואס איז די booth? לאמיר הערן א מינוט, געב א קליפ ארויף די mic דא, די מייקעלע, boom, okay, what's this about? So דא מאכן אונז drinks. Drinks! די מונקאטשער קרעטשמע חברה, ער מאכט דא drinks, קוק ווי ער שאקלט, עס איז אזוי ווי די real די real guys, ער ווייסט ווי צו שאקלען, יא? ער ווייסט ווי צו שאקלען, ער האט עס ארויס. ער מאכט דא drinks מיט lemon juice, מיט די טרינקען, געהעריג. וואס איז נייעס? אדער די רעבעס קומען דא צו קוקן. וואס זאגט איר אויף די expo דא? כ'ווייס נישט, לאמיך זען, איך הייב. Okay, וואס איז די booth דא? קום אהער א מינוט. זיי מסביר וואס די booth איז. די booth איז דארף זיך אויסלערנען וויאזוי צו aim ען, so מ'נוצט paintball guns און מ' try ט צו aim ען די בעסטע וואס מ'קען. Okay, לאמיר זען, one two three go. Wow! וואס איז דאס? עכט עכטע BB gun? ניין, paintballs. Paintball? א מינוט, ווי גייט די באל? So די באל אדער פלאצט עס אדער פאלט עס אראפ. ס'פלאצט זיך דא? יא. ס'גייט נישט אדורך די לאך? איינער שטייט נישט אויף די אנדערע זייט און ווערט געשאסן? פאלט אראפ. אה, ס'דא א האלץ דארט, okay. Next, paintball guns חברה. One, okay, א מינוט. One two three, oh! צדיק ווי הייסטו? מיין נאמען איז חזקי מארקאוויטש. Okay. אונזער זאך וואס אונז טוען הייסט YSC Builders. Okay. ס'איז מיך מיט אים און נאך עפעס א אינגל. דאס איז דיין שותף? יא. ניין. Whatever. יא. אונז בויען. די הויז האסטו געבויט די הויז דא? יא רגע. ווי דו קענסט זען אז דאס האבן אונז געבויט. שיין, beautiful. דאס. געב א קוק, שיינע הויז. Inside ליידיג, inside ליידיג. אה, ס'איז outside. יא. Beautiful house. So וואס פארשטייסטו אז יעדע יעדע זאך דארף האבן א blueprint, דו קענסט זען דא א blueprint, יעדע זאך דארף האבן א blueprint, so קענסט נישט סתם בויען אה דאס איז א blueprint? יא. חברה דאס איז א blueprint דא, okay. Okay, קענסט נישט בויען סתם זאכן אן א blueprint, אפילו די life דארף אויך האבן א blueprint. Wow, זייער גוט, די life דארף האבן א blueprint. אז די life האט נישט קיין blueprint איז עס נישט קיין דער life. בחור געבט מוסר, שטארקערהייט, פיין. ווי הייסטו? ארי גרין פון טעסטו. ארי גרין פון טעסטו, וואס איז די booth נאכאמאל? אונז מאכן דא cocktails. Cocktails! מאך מיך א גוטע, מיט אלקאהאל? ניין. ניין, okay. Unfortunately מעג מען נישט זאגט ער, one day. Okay, לאמיר זען א גוטע cocktail דא. Okay, לאמיר מאכן א cocktail. אה! Wow, חברה געב א קוק דא, דער בחור האט עס דא, די glass cups, ער איז מסודר, וואס איז נייעס? א גוטע cocktail מיט א straw, beautiful חברה געב א קוק אויף די cocktail. שלום וואס זאגסטו אויף די מצב וואס גייט דא פאר שלום? טוט זיך דא? האסט הנאה? ס'איז א פעסטע מצה דא. איבערגעדרייט. זאג די בעסטע booth וואס דו האסט דא. What's the best booth you like? ס'דא אסאך גוטע booths, but ס'דא booths וואס try צו כאפן די קינדער זאלן זיי נעמען, למשל ס'דא א booth וואס מאכט iced coffee, but איך האב מערסטע ליב די booth וואס געט דאס ארויס. אה, דו האסט ליב די cigarettes, הא? I think we have to hook you up מיט יונתן שווארץ פאר א שמועס. קען דא דא א לאנגע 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 line, so מסתמא דא עפעס גוט דא. אה! דא מאכט די שעף, די cook מאכט עפעס גוט דא, וואס מאכט ער דא? וואס איז די booth דא? So דא מאכן אונז french fries און homemade french fries, אונז נעמען די potato אליינס, מען שיילט עס, מען שניידט עס, מיין teammates און מיך זענען מושי לאנדא מיט אבי בערגער, אונז האבן דאס געפיקט וועגן אונז האבן שוין געקאכט פון זייער זייער יונג. Wow! וואס האלטסטו דיין פינגער? וואס איז געשען צו דיין פינגער דארט? ניין, פיצי cut. האסט שוין געכאפט א שניט, okay, זייער פיין. קען taste ן איין french fry? שוין גרייט? שוין גרייט? נאכנישט גרייט, קוק. מושי, וואס וואס גייט דא פאר מושי? French fries. פיינע נייעס, french fries אויף א burner דא היימיש געמאכט. Okay, דא האמיר משה יוסף שמעלצער ביי א booth, וואס איז די booth דא? מען fold וועש. ווי מען fold וועש, ער לערנט אויס ווי מען fold וועש, לאמיר זעהן. Anyone וואס איז געקומען אויסטשעקן די sound please נישט אריבערגיין די שווארצע tape. שיין, ער מאכט עס גוט. זאגסטו פאר די קינדער אין camps וואס ווייסן נישט ווי צו fold ן וועש, לאמיר זעהן. א העמד, איך ווייס נאכנישט ווי צו fold ן א העמד, לאמיר א זעהן. גרויסע shout out פאר ר' גאמבו וואס איז אהער געקומען פון טעסטא אויסטשעקן די expo. שיין. נאך א גרויסע shout out פאר אלע security guards וואס מאכן זיכער אז די גאנצע עקספאו. אה אה אה, האלט שוין ביים סוף דא, דרייט עס איבער. Beautiful, beautiful job. געב א קוק, ווער האט דיך אויסגעלערנט ווי עס צו מאכן? דיין טאטע? זייער גוט. Beautiful, געב א קוק, געב א קוק. געב מיר א second. חברה געב א קוק אויף אזא העמד. Beautiful job, שכוח. מען קען דיך באשטעלן וואס די phone number צו באשטעלן. אראפקומען צו איינעם זאל מאכן וועש. 1-800 שמעלצער. 1-800 שמעלצער, פיין. וואס איז די booth דא? דאס איז פלעכטן. פלעכטן האלט צוזאם א זאך. דו לייגסט אדורך די זאך און דו skip סט די one וואס איז אפען און דו לייגסט עס אריין אין די tight ע one. אזוי האלט זיך צוזאם. נאכדעם skip סטו וואס גייט בלייבן מיט די, לייגסט עס אריין אזוי. האלטסטו די צוריק וואס גייט זיין מיט די, לייגסט עס אריין tight. אזוי האלט זיך יעדע איינס צוזאם אין עקסטער. די זעלבע זאך מיט אנהייבן. אנהייבן גייסטו סתם ארום, ארום די one, און דו גייסט אריין, גייסטו אריין אזוי. Wow. א מינוט. דא נעם די מייקעלע. Clip ארויף דא. Beautiful. אטי, go. יעצט ווען מ'רעדט פון די ווארט פלעכטן טראכט יעדער איינער גראד פון פלעכטערס, פלעכטערס יעצט קומט תשעה באב דא און טראכט מען האלט זיך אונטער מיט פלעכטערס, יעצט פלעכטערס איז פלעכטן איז נישט נאר דאס, אמאל פלעגט מען אלע קליידער קומען פון צאמפלעכטן זאכן, געפלאכטענע עטרות, ס'איז דא אלע קליידער ציצה זאכן אלעס איז געמאכט פון. דיין גארטל האסטו געפלאכטן די גארטל דא? יא, ס'איז אויך פון פלעכטערס, הבדלה לעכט איז געפלאכטן, אלע אסאך זאכן זענען געפלאכטן. אבער לאמיר צוריק גיין צו דאס, איינמאל דו figure סט אויס די וועג וויאזוי דו האלטסט צאם צוויי זאכן, קענסטו אויספיגערן אלע מיני וועגן וויאזוי מען גייט, צו דו מאכסט גרעבער, צו דיקער, איינמאל דו כאפסט דיין קאנצעפט, האסטו עס ארויס. קענסט בויען א הויז מיט דעם. טו מיט דעם וואס דו ווילסט. פיין, שכוח. Okay יעצט זעמיר דא צוריק ביי אים, האסט שוין געשריבן עפעס פאר רב וועלוול? אביסל, לאמיר הערן. די שמדריכים איז אזוי פיין, אבער למעשה ווייסט יעדער עס אליין. יעדער מענטש וועם ער טרעפט געט ער א לאך. פאר יענעם זיין טאג האט ער געמאכט. ווייסט זייער גוט זיין פאך. שיין! איך באשטעל דיך שוין פארן מצוה טאנץ. און ווי הייסטו? יענקי גאטליב. יענקי גאטליב. יענקי וואס לערנסטו אויס דא? וויאזוי מען מאכט זאכן מיט paper. מיט paper? מיט paper קען מען מאכן א שיף, א F 16. כ'מיין מען מאכן דא די B 2 bomber. נאכנישט. געב א קוק. So לערנסט אויס, לאמיר זעהן ווי דו מאכסט טאקע א airplane, לאמיר זעהן, מאך מיך א airplane. לאמיר זעהן. One, two, three, go! Okay. And there we go! An airplane! נו, give it a throw! ווארף עס דא, ווארף עס, גיב עס א ווארף, לאמיר זעהן ווי ס'פליט. אה, boom! וואס איז די booth דא? So basically, ס'איז א שבת cigarette. א שבת cigarette? יא, so ווען מ'ציט אריין פילט מען א flavor. Okay. און ס'איז א grape flavor, so ס'איז basically ס'איז נישט smoke ן, ס'איז בלויז. לאמיר זען ווי מאכט מען עס, how do you make this cigarette over here? So basically מ'נעמט א straw, מ'ווייקט אריין cotton, מ'קען זען דארט. און aloe vera? וואס איז דאס? ס'איז א grape flavor. א grape flavor cotton? יא. לאמיר זען, ווייז מיר די גאנצע זאך. So basically מ'נעמט cotton. פון דארט. Okay. מען ווייקט עס אריין אין דאס. אין די, וואס איז דאס? ס'איז א grape flavor. א grape flavor, okay. און נאכדעם נעמט מען עס ארויס, מען לאזט עס dry ען, נאכדעם לייגט מען עס אריין אזא זאך. אזא זאך. ס'איז נאכנישט ready, ס'איז נאכנישט ready, ס'איז די איז ready. האסט א ready one? יא. דאס איז ready. Okay. דאס איז ready? נו, וואס יא, דאס איז ready. דאס איז ready? Okay, לאמיר זען, ס'איז דא א cotton דא, okay. קענסט זען, און ווען מ'ציט אריין, פילט מען grape flavor. א grape flavor, לאמיר עס טועם זיין. Wow, טאקע געשמאק. אייזן דא. אינמיטן וואך אויך איז גוט, יא? יא. זייער גוט. אויב איינער וויל באשטעלן bulk, ווי קען מען באשטעלן? מונקאטש. מונקאטש. דא האט מען א live studio. צדיק ווי הייסטו? איך הייס אפרים וואלפסאן. אפרים וואלפסאן, וואס איז דאס? דאס איז א keyboard. און דו לערנסט אויס ווי צו שפילן keyboard? יא. דו ביסט א two man band דא? דו קומסט מיט א אזוי ווי די פייג ברידער? צבי וואס טוסטו? אויך גיטאר, לאמיר זעהן. ווייז מיר ווי ווי מען שפילט אין אזא מין מצב, נו. כ'זאל שפילן, יא? יא, שפיל. Okay, three, two, one, go. Wow! Wow! הערליך! ווי קען מען אייך באשטעלן פאר א שמחה? וואס איז די phone number? נישטא קיין phone number. מונקאטש dot com, פיין. Okay, וואס האט מען דא ביי די booth? לאמיר הערן. סופר. א סופר. רבי חיים פערלאוויטש ווערט א סופר. איך ווער א סופר, יא יא. Okay. איז עכט די עכטע טינט? יא. איז א פארמעט. ס'איז עכטע פארמעט דא? יא. Wow, חברה. פשי, so לערנסט אויס ספרות דא? בערך. Wow, איינער וויל באשטעלן פון דיך א מגילה, ווי באשטעלט מען א מגילה פון דיך? מ'באשטעלט. מ'רופט אריין, מונקאטש. יא. הערליך, דאס איז דיין מגילות דא? ווי האסט דאס געשריבן? ס'האט נאך mistakes אבער דאס איז די כתב. Beautiful כתב, גייסט איין טאג זיין א גרויסע סופר! ווי ווי האסט געהאט א אינטערוויו ווי? אין די קינדער שריפט. קינדער שריפט, ער האט געהאט א אינטערוויו דא, wow! עכטע סופר חברה מ'קען באשטעלן? מונקאטש! Okay וואס איז די booth? ס'שמעקט אז די מילך איז פריש. שמעקן מילך אויב ס'איז פריש, okay לאמיר זעהן ווי מ'טוט עס. וואף, די מילך גייט אריין דא. Wow, גאנצע סיסטעם דא. חברה דא האט מען דא די panel, חברה געב א קוק וואס טוט זיך דא. א געהעריגע panel. די עולם זיצט דא ביי די panel, לאמיר זען וואס טוט זיך דא חברה. Wow. How does it feel to sit on a couch? גאנץ comfortable. גאנץ comfortable? גיב מיר די chair דא. כ'האלט הנאה דא. איציק שלמה דרעזנער האסט א competition דא, דער בחור איז פיין. ס'דא די expo און דא איז די panel. ער דערציילט א מעשה וועגן זיין earpiece, שלומי שטיינמעץ, האסט competition אויך דא, די עולם דא איז פיין. צוויי יאר צוריק האסטו גע'עקט אויף די מדריכים play, וויאזוי איז עס געווען? וואס האסטו געפילט ווען די האסט דיך געקומען זאגן אז דו אז. למעשה דער בחור זיצט ווי א boss, ער זיצט ווי א boss דער בחור. איך גיי משוגע איבער די מצב דא, די מצב דא איז אייזן. הרב וועלוול דיין camp האט עס. מונקאטש האט עס. געב א קוק. רינגל וואס זאגסטו אויף די מצב דא? וואס זאגסטו אויף די panel דא? דו ווילסט זיצן אין אזא comfortable בענקל דארט? ס'איז זייער באקוועם אבער. ס'זעט אויס באקוועם, it's not so comfortable don't worry. ס'זעט אויס בעסער ווי ס'איז. אבער ס'איז זייער פיין די expo די panel דא, ניין? זייער זייער פיין. האסט הנאה? זיכער יא, ס'איז זייער גוט. דיין בעסטע part פון די expo איז די cookies, ניין? By far, די cookies האט עס דא. חברה די famous camp cookies פון אוסטרייכער. Okay ער איז ער איז געווארן אביסל decorated דא. ער פון די latest קאר. דו האסט אים decorated? יא. מיין partner איז אנטלאפן, מענטשן האבן א פארט so דו האסט אים דו האסט Your name is ראזענבאום? Wow ער זעט אויס ווי א ראזענבאום, קוק אויף די ראזענבאום דא. די face painting יעצט זעט ער אויס גוט. Wow חברה קוק אויף די pictures דא. Beautiful. Wow. So דאס איז דיין, דו האסט דאס געמאלן? ניין, ער. דו האסט דאס געמאלן? יא. Wow, דו ביסט competition מיט אהרן זאב בערנשטיין. אדער אהרן העלער. כ'הייס אויך אהרן זאב. דו הייסט אויך אהרן זאב? Wow! אהרן זאב האסט א competition דא! אהרן זאב דער בחור, דו הייסט אהרן זאב, וואס איז דיין לעצטע נאמען? ברודי. ברודי, okay, נישט בערנשטיין. קענסט אויך מאלן זאמד אדער נאר דאס? נאר דאס. נאר דאס, okay, איין טאג וועסטו מאלן זאמד. Beautiful! שי היפש, וואס זאגסטו אויף די מצב דא? ס'איז לעבעדיג, ס'איז לעבעדיג, ס'איז פריש, ס'איז פיין. ס'איז pushy. ס'איז וואס? ס'איז געפושט, ס'איז געפושט, ס'איז pushy, ער זאגט ס'איז pushy, okay. Okay, דא האבן מיר די head security, אזא שטיקל competition מיט מיך פון די desperate measures, okay, וואס זאגסטו? השם. ס'איז secure די פלאץ? איך דארף נישט מורא האבן. אלעס איז מסודר. ס'איז א gun free zone? ס'איז דא guns דא אדער נישט? ניין. דו האסט א gun? ניין, האסט נישט קיין gun. יעצט נישט? ס'ליגט ביי אים אין צימער אין די safe. אבער tight security here, מ'לאזט נאר אריין דער וואס האט א bracelet, א necklace. Heavy security. האסט געדארפט ארעסטירן איינער היינט? נאכנישט. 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 רואיג, רואיג. ס'נאך רואיג יעצט. אוי דער יום גדול. זייער פיין. שכוח פאר די security דא. האטס מיר א לעכטיגע טאג. Okay לייבל, וואס טוט זיך דא ביי די expo? לאמיר הערן אביסל. So די expo איז very great, very great, זייער שיינע expo געווען. וואס דארף איך זאגן? נו נו רעד! האסט thirty seconds, talk! So ס'איז געווען זייער שיין, זייער שיינע booths געווען, ס'געווען זייער שיינע paintball shooting זייער שיין, די french fries זענען זייער גוט. יא די french געווען crispy? זייער זייער גוט. וואס איז געווען די בעסטע טרינק דא? וועלכע פון אלע טרינקן? וועלכע? די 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 iced coffee. די iced coffee. די iced coffee געווען זייער זייער גוט. פיין, האסט הנאה דא אין מונקאטשער camp? יא יא יא. פיינע נייעס. תולי וואס די מצב דא תולי? די מצב איז אזוי, אונז זענען מורא'דיג מורא'דיג happy אז די פערלאוויץ show איז געקומען דא צו מחנה חיים ושלום, ווייל מונקאטש איז פול מיט talent, יעדע יונגעל דא איז משוגע talented, קען גוט sports, האט א good time, ס'איז א next level, ס'איז די בעסטע camp, און ס'גוט אז פערלאוויץ קומט, ווייל אזוי קען די רוישיגע גאס אויך מיטהאלטן נאר אביסל פון די talent וואס טוט זיך דא אין מונקאטש, so thank you Mister פערלאוויץ פארן קומען join ען. איך וועל זאגן אזוי, וועלוול האט מיר געזאגט, הרב וועלוול, חיים, קום אראפ, עסט הנאה האבן. איך בין שוין דא א שעה צייט, איך זאג דיך אזא הנאה האב איך נאכנישט געהאט. Wow, דאס מיינט עפעס, ס'קומט פון די קעניג אליין פון פערלאוויץ, דאס מיינט עפעס. פיין. געב א קוק ווער ס'איז דא! Wow, חיים! Wow! ווייסט ווער געפינט זיך דא יעצט? Unbelievable. אין מונקאטש camp expo, wow! Unbelievable. וואס זאגסטו אויף די מצב דא ביי די expo? Amazing amazing. וואס האסטו געלייגט אין דיין bag היינט? כ'האב נאך נישט שוין געזאגט, כ'האב אנגעהויבן זיך לערנען פלעכטן. אה, פלעכטן, האט די בית האסטו שוין. כ'בין ביי מיין זון שוין, מיין זון דארט און מאכט די cameras. כ'האב געזען, כ'האב געכאפט, כ'האב געכאפט, ווארט ווארט די cameras. Amazing amazing, צו האבן cameras איז שוין די creativity פון קינדער. א שיינע קעמרע חברה, האט ער געמאכט דא out of a phone cup, האט ער געבויט א פעסטע קעמרע דא, מיט די אויג דא, מיט די פינטל, so creative. וואס זאגסטו אויף די מצב דא היינט? מצב דא היינט, איך בין דא אין camp זייט כיתה א', איך האב נאכנישט געטראפן אזא גליקליכע טאג אזוי שיין, מען האט זיך שיין צוגעשטעלט, די עולם האט דא שיינע booths, פארדעם מען האט צוגעשטעלט שיינע security, ס'איז ס'איז under control. יא, יעצט איז דא panel, אלעס גייט under control, מען האט דא אסאך זאכן, ס'קומט נאך panels, אלעס פול ווי געשמאק. ברוך השם. Okay, וואס איז דיין נאמען? דובי מאיר. דובי מאיר. וואס איז די booth? די booth איז וויאזוי מען ווייזט וויאזוי מען מאכט די Rubik's cubes, מען קען דאך אויסזעהן cool moves. לאמיר זעהן א cool move. Wow wow beautiful. Competition מיט נוסי פרידמאן. יא. Very very cool. פיין! חברה we just finished די expo here. What a expo! Well we can't finish going to a camp without pulling a פערלאוויץ promotion card. כ'גיי דאס לייגן דא חברה ביי די sign. Okay דא די sign ביי די גרויסע אויפן road. Everybody can get it, קיינער קען נישט האבן טענות. Let's stick it in over here חברה. Alright חברה it's right over there. האטס מיר א לעכטיגן טאג חברה, what a day! What a expo!